السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Bon، في la vidéo هذه حبيت juste نحكي على les logiciels اللي قادرين نخدموا بهم، soit montage vidéo، soit ال vectorisation des images ونرسموا les courbes، aussi تاع ال Photoshop، traitement d'image، tout ce qui concerne les maquettes، les cartes visite et tout. Bon، واش راح نقول؟ كاين ولفنا بال Photoshop، l'Illustrator، ال Corel، هادما surtout انا beaucoup plus نخدم بهم ياسر، و Corel Studio نخدم بيه parce que ساهل و rapide ويخدم لي les vidéos في ليه ليه. Bon، لقيت la chaîne هادية تاع واش اسمه محمد جايم زادا. Bon voilà، ها هي محمد زقزوق. واش راح نقول؟ الحق ساعدني وعطاني بدائل تاع ال Photoshop، ال Illustrator، ال Corel ودوما Adobe After Effects. قال لك ما كانش. Bon، استغفر الله، ما حكاش على واش اسمه على ال Corel. المهم حكى على les logiciels اللي remplaciو ال Adobe، سواء Adobe Premiere ولا Photoshop ولا Illustrator. واش راح نقول؟ اعطاني هذا هدايا GIMP، normalement GIMP، GIMP، voilà GIMP. هدايا كيما ال Photoshop. Enfin واحد ما يعرفش Photoshop راح يجيه شوية صعيب، واحد يعرف Photoshop bien sûr راح يكون سهل parce que c'est bon، ما موالف بال Photoshop. واش راح نقول؟ عندك par exemple Photoshop، استنى نديرو contrôle N، نديرو contrôle N. Voilà، عندك لهنا par exemple papier format international، تخيري ال A4، A5، A6، l'essentiel ال format اللي تحتاجيه انت، اللي الخدمة تاعك تحتاجو. عندك لهنا مثلا مليمتر، سنتيمتر، l'essentiel اللي نخدمو به beaucoup plus نخدمو بالمليمتر والسنتيمتر. 300 pixels على pouce، bien sûr 300، soit 300 pour l'imprimante normale ولا par exemple l'appareil numérique، enfin l'imprimante numérique الكبيرة تحتاج 72، des fois تحتاج 308، mais عندها خدمتها. GIMP هنا aussi de contrôle N. واش هو؟ كاينه différence بركه، عندك هنا la largeur normalement en pixels، تقدري كيف كيف هنا خيروها en millimètre ولا en centimètre، نخيرها en centimètre. عندك vertical، horizontal. هنا نكتب 21، هنا 29,7، ال A4 تاعي ال A4، وندير valider. سما déjà هنا كاين différence. عندنا par exemple، احسن نحطو OK باش تخرج لي la page تاعي. عندنا par exemple pinceau، ال pinceau لازم نكليكي بال clic droit باش تخرج لي انا les brushes تاعي، les brosses هذوما ونخدم بيهم. هنا في GIMP، non، في GIMP عندك voilà، عندك هنا déjà محطوطين، ها وين محطوطين وتخدمي بيهم. عندنا ال outil déplacement، ها هي ال pinceau تاعنا. عندنا ال enfin شو اسمه ال bidon تاع les couleurs. عندنا ال pinceau، ها وعندك لهنا la dureté، l'espacement، l'angle، proportion، l'essentiel les paramètres تاعو كل هنا. اما في ال Photoshop عندك ها هما l'épaisseur، la dureté. La dureté هنا par exemple حسن، par exemple ها هي la dureté، كي نقويها هاي ماضيه، كي نحيها خلاه هاي كيف تولي floue. لهنا عندك par exemple ديريها هي la dureté، كي نقصها خلاه voilà هنا comme si تلعب على l'opacité. هنا la dureté قاويه donc باين وواضح، هنا la dureté ناقصه donc il est flou، مش باين مش واضح. La force هنا قاوي خلاه لهنا. كيف كيف يخدموا كي هو كي la dureté، نفس الشيء par exemple، enfin ها نفس الشيء، ماشي كيما في الواحد. باني اول مرة نتيليشارجيوه، اول مرة راح نخدم به، حبيت نجربه معاكم باش نشوفوا la différence بينه وبين الفوتوشوب. عندنا la sélection، ها هي، لازم تقفلي. اما الفوتوشوب ديري juste هكا بركة، déjà هي تقفلت وحدها. عندنا exemple les formes هنا، je crois pas كاين، enfin ولا انا متولهتش. يعني كما قلت لكم اني اول مرة نحلو، اول مرة نخدم به. هادي carte، déplacer، tracer، les zones، l'essentiel. دوكم بعديك كي نخدم به soit نزيد نتعمق لكم فيه، mais juste حبيت نعطيكم une idée عليه parce que vraiment عجبني، vraiment واو واو واو. هذا كان même عندهم le site تاعو، او عطانا le site تاعو. درك enfin استنى، لا هادي في الاخر، دقيقة في الساعة. voilà، ها هو le site تاعو، هذا le site تاعو. الحق كما عطاهولنا اللي بعد، كما عطاهولنا بعد في la vidéo، كما قال لك بعد ساهل باش يتيليشارجا ويتنستالا، ساهل، لا numéro de série ni rien والو. يعطيه الصحة، vraiment يعطيه الصحة. من هنا تيليشارجي، juste تيليشارجي تحطي، c'est bon، تنستالي يخرج لك، تخدمي به ساهل. نزيد الاخر، ها في les enregistrements، ركزوا لي على l'enregistrement. bon document، enfin Adobe Bandicam، bon هادوما les dossiers ولا raccourcis دي les formats les formats les formats، ما باليش مازلت ما لقيتهمش، ما زلت ما جربتش. l'essentiel les formats اللي ما يعرفهمش، voilà. Enfin enregistrer sous les formats، voilà هادوما par exemple الفوتوشوب، ال format تاع فوتوشوب، ها هادي PDF، حاجة حابة نسجلها PDF، هادي PNG، les images اللي ما عندهمش arrière-plan، او كاين des images عندهم arrière-plan هما بال format تاع PNG، mais هادوما beaucoup plus في les images اللي ما عندهمش arrière-plan. تاني حاجة TIFF، هادي باش الفوتوشوب toujours يكون visible، تاع ما نضلش نفركت مثلا بين ال pièce وال pièce، نضل نفركت انايا في ال dossier نضيع الوقت، donc نديرو TIFF كيما كان باش يبان لي toujours comme image، نقدر نشوفو direct نحل ال fichier. bon كيما قلت لكم ال format ما عم باليش كيفاه هنايا، اصلا نطفيوها. bon les calques كيف كيف، من هنا عندك calque 1، calque 1 و calque 2. هادية تخيلي la largeur واحد normalement تاع le calque. bon ابوستي اصلا valider، ها calque واحد اخر. Bon هادي ال groupe، oui كيما فوتوشوب. Bon فوتوشوب ها هو، عندك تزيد le calque، عندك تزيدي le groupe كيف كيف، normalement بالعكس ماشيين هنا. عندك dupliquer le groupe، سما la copie تاع le groupe. فوتوشوب هنا juste هنا كليكيت بركا دير le double تاع ال calque، enfin كي تعودي مسيليكسيونيا bien sûr يدير لك le double تاع le calque ولا le groupe اللي راكي مسيليكسيوني عليه. الفوتوشوب non، الفوتوشوب لا، الفوتوشوب هنا كي نكليكي calque يخرج لي calque في نص ال groupe اللي راني مسيليكسيوناتو، اما كي نعود مسيليكسيونيا هنا juste نكليكي على calque يخرج لي calque واحد اخر. هنايا كيفاه ندوبليكيو le calque، عندك لهنا تكليكي على ال clic droit وديري dupliquer le calque، voilà، ولا تجيبي le calque تجليسيه وتحطيه هنا يخرج لك ال calque double. Bon، نرجعو. Bon، même لهنا درنا cliquينا على le groupe، دار ال copie de groupe. هنا non، لازم نجليسي le groupe باش ندير la duplication نتاعو، ولا كيف كيف dupliquer le groupe. هنا normalement désélectionner، contrôle D. Même هنا je crois contrôle D، oui، la sélection، voilà، désélectionner، désélectionner aucune. Donc هادي contrôle shift A، contrôle shift A. Par contre le raccourci في désélection في الفوتوشوب هي contrôle D، هنا contrôle shift A. تسمى bon، انا راح نتخربط هنا sûr sûr sûr، parce que علاه؟ Les raccourcis تاع الفوتوشوب اني مش juste حافظه la liste، voilà، نروح نكليكي على liste هنا ونفركت ونحط وندير، voilà، تتلونسي لي l'ordre اللي حابة نديرو. Non، اني المشكلة كاين des ordres مشني حافظتهم في la liste، حافظتهم في les raccourcis، donc شوية راح يديرونجيني كون نخدم بهدايا، parce que علاه؟ La sélection تاعو هنا مبدله. Intervertir اللي هي inverser، هنا contrôle I كيف كيف، enfin لا، non non non، contrôle shift I، contrôle alt I، استغفر الله، contrôle alt I. استنى، contrôle alt I، voilà، contrôle alt، contrôle shift I، زعما قلتها صحيحه، oui. Intervertir هنا contrôle alt I. هنايا هنا مش نها contrôle alt I، هنا c'est contrôle I، ما كانش، enfin contrôle shift I. والله حصلت فيها contrôle alt I. ها contrôle shift I، هنا contrôle I برك. Flottante هادي c'est la première les fois اللي نشوفها. Par couleur، oui، هادي par couleur je crois تخدم la même chose كيما plage de couleurs. هادي juste تخيري la couleur، تكليكي على couleur مثلا وهي تسيليكسيوني لك. مثلا دركا cliquيت على الابيض، تسيليكسيوني لي le blanc complet. هادي contrôle O، on essaye نكليكيو على ال contrôle O، هيا par couleur، هاي تسيليكسيوني لك le blanc، voilà، sélectionnيت le blanc. Enfin ما بيش كيف تخدم، l'essentiel، voilà. Donc نزيدو كيف كيف dupliquer ici، هنا contrôle D هي dupliquer. تسمى هدية بعد خدمنا بها هي contrôle D. استنى، هنا même هنا je crois هي contrôle S، هي contrôle S، contrôle shift S هي تعاودي تونجستري à zéro، contrôle E exporter. ما نعرف est-ce que نفس ال raccourci تاع exporter، exportation هنا. Non، ما عندهاش raccourci exporter. Normalement كاين enregistrer على حاجة exporter، parce que تخدم الخدمة تاع enregistrer. كيف كيف ما لقيتش. PNG، ça va، تسجلهولك PNG، après انت تديه فوتوشوب ولا تديه، l'essentiel وين حابة نستعملوه. Bon، ما باليش انا اصلا exporter. نجربو هنا نشوفو وين يدينا. Exporter، c'est bon، OK، format، ها voilà، ها كيف تخرج. RVB، non non، هادوما les modes de couleur، ها les modes de couleur. L'essentiel après غادي نشوفها. Ça va، يعني يعاون، oui، mais je crois لازم له وقت باش نتعلموه. Voilà، les filtres، oui، presque نفس الشيء تاع الفوتوشوب: flou، flou gaussien، flou de focus. Flou gaussien كاين deux هنا، كاين flou gaussien، كاين flou gaussien sélectif. ما عنديش شي sélectif هديا، mais après on va voir. هادوما les filtres كل كيما فوتوشوب، كيف كيف، la même الوحدة، liste، filtre، كيف كيف، voilà. هذا ما فيهش 3D، فوتوشوب فيه 3D. Bon voilà، هادي استنى، contrôle R باش نخرجوا la règle. Oui، هنا déjà la règle هي visible بلا ما نخرجوها. نوصو على contrôle R، non، ما y a rien، ما كاين والو. Nouvelle image، Excel، modèle. هاو كاين، وين تخيروا هنا تاع les formats international، ال web، HD 1. Ça va، كاين les choix ياسر. ما هذا البديل تاع الفوتوشوب كما قلنا، ça va، مليح. نقعد له قاعدة parce que vraiment سخفني باش نخدم به. رايحين Inkscape. Inkscape، voilà، déjà هنا يعطيك ال papier مع الاول، بعدها تخير انت واش راح تخدم، lettre portrait ولا lettre landscape ولا A4. هنا A4 format paysage، portrait، landscape. عندك الفيديو، ما باليش يخدم vidéo، normalement بديل تاع ال Illustrator، y a aucune idée، مازلت ما خدمتش بيه parce que اول مرة اليوم انستاليتهم، juste كيما لقيتهم عند المسيو هذاك محمد، vraiment يعطيه الصحه، même هذا normalement مليح parce que حليت l'interface تاعو قبيلة بركا كي انستاليتو، il était vraiment attirant ب les couleurs، بالواحد vraiment يمد envie للخدمة فيه خلاص. Bon، راح نحل papier انا، OK، دوك تشوفوا معايا l'interface، c'est vraiment waouh، même les couleurs يمدولك envie للخدمه. هذا في بلاصة l'Illustrator وال Corel، هو حطه في بلاصة l'Illustrator. Bon، انا نخدم l'Illustrator وال Corel presque نفس الخدمه، donc عبها قاعدة نقول لكم ال Corel و l'Illustrator وزيد l'Illustrator وال Corel يخدموا مع بعضهم. ما عمريش اذا كان Inkscape هذا قاعد يخدم مع بعضهم بعد معاهم بعد ولا لا، mais on va voir. Enregistrer sous، ها هذا يعطينا les choix. Waouh، et palette GIMP، normalement GIMP هذا اللي قاعدين نخدمو به هنا بعد يخدم مع GIMP، تسمى كيف كيف، c'est presque نفس la liaison بين الفوتوشوب وال Illustrator. Graphique، SVG يخدم بهم كيف كيف الفوتوشوب. Normalement juste نسجلو في ال format هذا يتحل normalement في الفوتوشوب. مازلت ما جربتش انا، كما قلت لكم اليوم انا راح وين انستاليت واليوم راح نجرب. Animation، média، fichier، Windows، WMF، ها portable document format، PDF، zip، WinRAR، واو، DXF. DXF هذا يتحل في ال Illustrator، في ال Corel. EPS، EPS يتحل في ال Illustrator، في ال Corel وفي الفوتوشوب، ملاحة. PDF و PNG، unzip، اسمها ال WinRAR اللي ما عملوش ال zip وش هو. PS، PostScript. L'essentiel pour le moment c'est intéressant. ال carré، voilà، juste ما لقيتش chemin، c'est quoi ال chemin؟ Différence، division، séparer، combiner. Voilà، combiner، combiner كما Pathfinder في Illustrator. Illustrator مش انستالياتو، enfin j'ai un problème، ما حبش يتنستالي لي، mais Pathfinder كيما par exemple كيما هادي بعد في ال Corel كاينه، دوك نعطي لكم تجمعي بين زوز اشكال. Voilà، عندي هذا وعندي هذا، كي نديرها منايا هكذا يوليو شكل واحد. Donc هذه تخدم نفس الخدمة. كما قلت لكم كما هكا يخدم نفس الخدمة تاع ال Pathfinder. Enfin chemin combiner fracturer aplatir combiner. استنى ما عنديش est-ce que يخدم نفس الخدمة تاع الاخر. Combiner هو جمعهم بين بعضهم. Par contre combiner هنا في شو اسمه في ال Corel هاو كيف تخدم. Enfin combiner voilà on dirait كي ديرها ها هي باش تفهموني. يبقى l'espace هذا vide، هادي la surface هادي تبقى vide. في Inkscape non ما بقاتش vide، بالعكس خدمت في combiner خدمت الخدمة تاع هذا، خدمت الخدمة تاع هذا voilà تاع هذا، خدمت الخدمة تاع la soudure. Soudure هنا souder باش en cas ما عرفش اسامي تاع هادو parce que تفكرت parce que نسيت اسمها. ها هي souder، روحوا objet forme soudure combiner. ها هي تلقاوها وحدها هنا contrôle N هنا L pardon، هنا le raccourci تاعها contrôle K. Ça va فيه des raccourcis bien oui يساعدو. خسارة مش لي m'installer l'Illustrator sinon نعت لكم enfin la différence بيناتهم، mais ça viendra ان شاء الله. دوك n'installer ه وساهل نشوفو مع بعضنا la différence entre Inkscape و l'Illustrator. هذا تسمى enfin محمد هذا يعني الحق يعطيه الصحة. La différence بين Adobe enfin البدائل تاع ال Adobe vraiment يساعدوا خلاص. تاع شو اسمه ايش راح نقول يا ربي، عندك تاع ال Adobe Premiere وش اسمه او عطانا هو نسيت اسمه l'essentiel non ماشي OpenShot، OpenShot و HitFilm aussi. هادوك aussi ملاح عطاهم لنا ملاح السوا تاعنا ملاح السوا سوا تما تقدروا تجربوهم. ها كان عندي un problème aussi في ال PC حبيت نformater باش ما نضلش نهبطوا عند l'informaticien. لقيت la vidéo هذه الحق ساعدتني خلاص تاع واش اسمه فيصل الكتمور، فيصل الكتمور aussi vraiment واو ساعدني خلاص. اول ما نكذبش عليكم شوفوا اول مرة واحد يساعدني هذا فيصل الكتمور ومحمد زكزوك، هذوما الحق ساعدوني خلاص في البدائل تاع ال Photoshop وتاع ال Adobe و les logiciels. Voilà la chaîne تاعو تساعدكم خلاص. هذا اللي intéressé bien sûr بال design graphique، وهذا même ساعدني الحق ساعدني سوا. Enfin تعرفت عليهم juste البارح برك، enfin تعرفت على les chaînes تاعهم juste البارح برك عرفتهم. الحق ما نكذبش عليكم ساعدوني. Mais pour le moment في هادوما راهم هذا واش احتجت، enfin هذا واش احتجت الحق ساعدوني. زيدوا انتم شوفوا معاهم اللي عنده اي problème. Comme عجبوني bien وساعدوني ما حبيتش نبخل.